Helo a chroeso I Rownd y Ford. Diolch I chi am wylio neu am wrando, a diolch I chi sydd wedi anfon sylwadau ac cwestiynau ac unrhyw cyfraniadau mewn yn ystod yr wythnos. Fel chi gweld, mae'r panel reolaidd yma gyda ni heno, mae Cori gyda ni, ac Aron ac Alun. Diolch I chi am wythnos arall o Rownd y Ford. Wel, o'n i'n meddwl byddwn ni'n cadw pethau'n eitha syml wythnos yma. So, gyd sydd gyda ni yw un cwestiwn yr un I gweddill y grŵp. Felly, ni jyst mynd I gofyn cwestiynau ac a gweld lle mae hwnna yn mynd â ni. So, mae pob cwestiwn, mae'n thema, chi'n gorfod dewis un peth neu'r llall. Nes I weld Donna Direidi yn neud hwn, actually, ar raglen plant yn ddiweddar, gyda bendant. Ath e'n eitha da, so gen I weld sut mae hwn yn mynd yn ar. Alun, neu di ddechrau off gyda dy gwestiwn dwys, di? Wrth gwrs. Mae'n bach o conundrum neu gyda. Mae rhywun yn ffonio chi lan yn dweud, hei, ti eisiau mynd allan yn fwyd curry neu Chinese? Right, OK. Aron Treharne, ti sy'n dechrau ni off ar... Pam, ti'n gwybod dweud Pam hefyd, OK. Wel, mae hwn yn rhwydd iawn I fi, Chinese. Chinese bob tro. Dwi ddim yn fan anferth o curry. Ond, ie, byddwn ni wastad yn dewis Chinese. A beth yw'r order? Beth yw'r order? Dwi'n eitha fan o unrhyw beth Chinese mwyn I lai. Byddwn ni'n cael fel crispy beef neu... rhyw fath o chow mein, unrhyw beth. Dyna dwi'n cael chow mein a crispy beef pob tro. A wedyn dwi'n cael fel y deep fried tofu gyda fel chili a stuff arno fe. Ti'n cael hwnna? Wel, hwnna'n eitha da. Ni'n byw yn y ddinas. Mwy. Cori, beth amdano ti? Chinese neu curry? Ie, byddai fi'n dweud Chinese hefyd. Mae'n Chinese really, really da yn Abertawe. Dwi'n meddwl favourites Chinese. Mae fe wrth ymyl yr amgueddfa yn canol y dinas. Ie, lawr Bryn y Mawr Road. Bryn y Mawr Road, mae fe? Dwi'n gwybod enw'r street. OK. Mae fe'n really dda. Mae fe eitha massive. Ti'n gallu eistedd mewn. Mae'n really, really dda. Lawr yn y marina. I know Bryn y Mawr Road. It's not on there. Lawr y dŵr fyna. Ie. Eto, beth yw'r ordor? Beth yw'r ordor? Dwi'n gwybod enw fo. Ond mae'n fel spicy chicken, hefo fel peppers ynddo fo, mae'n chili peppers, mae'n really, really dda. Cool. Szechuan chicken? Szechuan chicken, dyna fo. Wel, dewis fi, dwi'n mynd I fynd, dwi'n mynd I torri y roll yma o Chinese curry pob tro. Chilies, pont ar ddilais, mae dewis da. A mae'n eitha resymol, actually. Just mae'n nhw eisiau noddi'r podcast o gwbl. Iddyn nhw wneud. Be dwi'n cael, fel arfer rhywbeth yn nhw carahi paneer, sy'n just fel paneer gyda win o'n sam. Dwi'n really gwybod beth sydd yn yma. Neu dwi'n cael un o'n nhw sali botti, a dwi wedi cyflwyno hwn I cadi sy'n 5. A mae wrth I bodd gyda. Fel, mae'n cigoen gyda apricots yn yma. A nawr mae hi'n dweud wrth pawb mae hoff curry hi di sali botti, as ddim yn gwybod beth yw e. Garlic rice, garlic naan, ac just gweld os mae rhywun ar y ford eisiau rannu yn ein barges, chyma. Am lai. Gwrt yn Aron, ti'n gwybod ateb cwestiwn di mewn? Wel, yn draddodiadol, sy'n ni'n dweud Chinese takeaway, ond Indian allan. Ond ers troi'n vegetarian, dwi basically just I convertio I curries trwy'r amser. Because mae'r vegetarian options, you got the saag aloo, gobi aloo, mae'r veggie options yn Indian yn incredible. So, it's got to be... Mae rhywbeth wedi digwydd I ti yn ymwneud â curry wythnos yma, Aron? Oes. So, mae'n rhan o'r stori gyda ni? No, na'n siarad cadw fe'n gryno, am rhyw 11:15, o'n i just yn gwylio Star Wars, actually, a mae cnocor o drws yn dod. Is i'r agor drws a delivery driver yna, gyda curry. A I fel, mae flatmates fi wedi ordro curry yn amlwg, so nes I cymryd mewn. Galw lan y grisiau, mae curry wedi cyrraedd. Flatmate yn dod lawr. Dwi ddim wedi ordro curry.
Ebyn i fi fynd nôl i'r drws, the delivery driver di mynd. Mystery. Nes i agor y bag, dim byd yn y bag i ddweud wrth bwy oedd y curry wedi dod. So nes i wefan Just Eat a ffonio trwy pob un o'r curry houses oedd dal ar agor. Chwarae teg. Ond part yr un ar 10. Ond oedd yr un cyntaf nes i ffonio yn engaged. So, is i drwy'r holl list, rwy'n dod nôl I nhw, ond oedd y boi yn Masala, di ateb, oedd fel, oh, thank goodness, I've been trying to get hold of, find out where this curry's gone, the woman who orders it, absolutely furious. Oh, no. So, anyway, I'll be over in 5 minutes to pick up the curry. Nothing byth ddod. Diwrnod wedyn, o'n i'n meddwl, right, well, mae curry yma, hyd yn oed os oes cig yn fe, someone's got to do something with it. Ond agor lan, 2 vegetable tikka masala, vegetable rice, chips a peshwari naan. O fel... O pwy ar y ddeir sy'n ordro 2 vegetable tikka masala? Trwy'n hyd yn mynd am un arall o rhywbeth. Ond, wel, na ni, rhodd bach I ti, Alun, fyna. Am canol nos, mae sôn fel gyrri wedi cael ei bwyta. Cwestiwn nesaf ni, Cori, os gwelwch yna. Mae hynny'n cyd-destun cyn wedi Sul, wrth gwrs. So, cwestiwn yw pa cig byddwch chi'n cael, hefo pa sos. So, cig oen, hefo saws, mint sauce, neu cig eidion, hefo horseradish. Fi'n cymryd bod Aron jyst yn cael y sos. Ti ddim actually'n gwybod bwy ti Aron. Ti'n gallu cael cyn wedi Sul heb cig? Ydy hwnna'n rhywbeth ti'n neud? Yeah, I suppose. It's not fun though, is it? Yeah, gyda bach o jackfruit lle'r cig. Jackfruit. Go on, Ted. If I go to get Aron, gyd I ddechrau ni off trwy ba. Beth yw substitute? Yeah. Nah, I'm not going to choose a substitute. Dwi'n meddwl, mae lamb, mae mam yn neud cynio di Sul, cig oen and hygoel. So, yeah, cig oen. Gyda'r mint? Yeah, got to be done. Mae'n neud gravy dal lamb hefyd, nag yw e. Beth amdan ti, Aron? Wel, os oes rhaid cael y sauces, byddwn ni definitely mynd am y cig oen. Chos dwi'n gysau horseradish. Fi'n credu ti'n cael newid nhw, oedd Cori wedi dweud. Nes i dweud yn y neges, gallwch chi newid. Oce. Mae hwnna'n un anodd. Na i dal sticio gyda cig oen fy meddwl, chos dwi ddim yn cael yn aml iawn. Treat. Fi'n mi dewis beef. Fi'n mynd I wneud beth wneud tro diwethaf am hyn o. A bod yn eithriad beef. Ond fi yn hoffi horseradish, dim yn bad, ond mae well da fi mustard. So dwi'n meddwl... Ys I profiad gwael gyda horseradish unwaith. Ys I restaurant I gael cynio di Sul, a nes I cymysgu lan gyda'r horseradish ar bread sauce. Went hard on the bread sauce, ond... Horseradish o'n ei gyd. Man. Beth amdano ti, Cori? Beth ti'n mynd I... byddai fi'n dewis y cig eidion jyst oherwydd yr horseradish, dwi'n really hoffio. Weithiau ti'n gallu cael un sy'n fel really cry, ond chi'n gwybod, gallwch chi cael bach o balance weithiau. So dwi'n off cig eidion byddai fi'n gweud. Gravy arno fe hefyd I sort of... balance. Yeah. Basically, dwi jyst yn lyfio mynd I Toby Carvery, lle ti ddim yn gorfod wneud y penderfyniadau yma. Pob dewis. Ti'n gallu jyst cael pob dim. Ond hoff peth nath digwydd I fi yn y Toby Carvery erioed. Ni'n istedd yna, yn yr un yn Gorsteinon. Ond ni'n istedd yna ac... Oedd y dyn, o'n i eistedd reit o bwys y gravy station, ond fi'n credu cael ei alw, a gyda y dyn yma, jyst o draw, gyda jar fel mel, fel gwag, llenwi fe gyda gravy, roi y lid ymlaen, a just roi fe mewn I pocket e. Amazing. Fi'n really eisiau gwybod beth nath y neud gyda. Nath e just yfed e, neu oedd e'n roi fe'n I fwyd, dwi ddim yn gwybod. Okay. Cwestiwn fi nesa. Aros ar y thema o bwyd. Be chi'n dewis, a falle bryd esbonio hwn I falle rai o grandawyr fwy exotic ni yn y gogledd a pethau. Be chi'n dewis, Greggs neu Jenkins? So, mae Jenkins yn... Basically, mae fel Greggs, ond mae'n fwy lleol. Mae'n dod o Llanelli, ond mae fe loads yn nhw yn Abertawe. Mae un yn cross hands, does? Mae sit-in yn cross hands, actually. Unig gyfyrfyn. So, Greggs neu Jenkins, a pam? Dyna'r cwestiwn. Cori, gei di ddechrau ni off? Byddai fi'n deud Jenkins fy hun, achos mae yna un yn cross hands. Dwi'n byw ar bwys cross hands. Pam? Wel, mae'n lleol, ond hefyd...
Mae'n gwneud bara really neis. So ti'n gallu cael sir does neis. Cool. Ail waith yw sirdoes Clement ar y podlediad. Ron gymaint ar se at. Aron, beth amdano ti? Byddwn ni'n cytuno, Jenkins. Mae'r rheswm pennaf ydy bod nhw'n gwneud y custard slice neisa yn y byd. Ond hefyd maen nhw'n lleol a oedd ni gael fel 2 drws I lawr o lle oedd mam gi a tad ci fi'n byw. Pan o'n i'n fach, bendigedig. Amazing. Be amdano ti, Aron? Greg's for the savouries, ond Jenkins for the sweets. So ni'n cael vegan sausage rolls o Greg's, ond wedyn cream donut o Jenkins. Wel, ti'n meddwl beth, bydde ti'n mwynhau byw yn gorsein on, achos mae'r Jenkins a Greg's drws nesau gilydd. Os na unrhyw beth mwy deheuol, na hwnna. Cael nhw drws nesaf. Dwi'n cytuno gyda chi. Os ydych chi'n mynd am y bacon and sausage roll, dim ond Jenkins chi eisiau. A chi moyn y bacon na sydd wedi bod yn sort of eistedd yn y pot poeth am fel 3 diwrnod neu rhywbeth, a mae just I newid mewn I mae bacon gorau yn y byd. Ond weithiau, ti just eisiau Greg's, dwi. Ti just eisiau steak bake, neu beans and sausage pasty. Na I fi fod yn onest. Corey, ydy e'n wir yn America, does dim pasties? Dwi ddim yn meddwl bod na. Mae'n ddim yn Tennessee. Falle yn y gogledd. Amazing, neu yw e? Gwybod? Mae ddim wedi cyrraedd dan. Wel, dys ti cael teulu ti dechrau fel siop? Siop? Nhw'n definitely neud arian, fel pwy sy'n mi wedi na? Fel yn Craig's neu rhywbeth. Craig's. Nes I cwrdd American o'r unwaith, a eisiau mynd I Greg's, a nath dweud, should we go to Gregory's? Gregory's. Iawn. Cwestiwn ola ni gan Aron Treharne. So mynd I ffwrdd o'r bwyd. O'n i'n meddwl 3 cwestiwn o'r bwyd yn i'n barod. Cwestiwn mwy beiblaidd, Pedr neu Paul? Chi'n gorfod dewis? Pedr neu Paul? Fi ddim yn gwybod ymhagu destyn, chi'n gorfod dewis nhw. Dim cyd-destun. Pwy yw'ch ffefryn chi? Pwy yw'r ffefryn ti? Pedr neu Paul? All right, Aron, gyd i ddechrau. It's tough one, o ran tro y digell, sy'n ni'n gweud bod fi'n agosach at Paul na gyda fi at Pedr. Ond wedyn, o ran bywyd fel Christian, definitely mwy fel Pedr. So, Paul. Call it. Now, ni actually wneud hwn fel vote, okay? Gen I weld pwy sy'n ennis. Hwna bydd y canlyniad. Corey, beth amdano ti? Mae rhaid fi mynd gyda Paul. Oherwydd yna dadl rhwngddyn nhw, a dwi'n meddwl o fi'n cytuno gyda Paul. Yn y dadl. Dwi ddim yn mynd I adlu hwn fod yn unanimous. Dwi'n mynd am Pedr, just yn mwyn bod yn wahanol. Achos, dwi'n meddwl, pan ti'n meddwl am Pedr yn erbyn Paul, fel dwi just yn meddwl dan y ddau nhw yn yr actau. Achos ti'n meddwl cael cyd-redig ti'n bach. Ond wrth gwrs, chi'n anghofio am yr stori, yr holl 2 mlynedd mae Simon Pedr yn cael gyda Iesu, a fi'n credu bydde fi'n... yn pen fi'n trio gweithio pwy bydde fi eisiau bod Pedr neu Paul, dyna fi'n troi fe. A fi'n credu bydde fi eisiau bod yn Pedr, fi'n credu. Aron, cwestiwn dy hunain I ti. Byddwn ni'n gweud Pedr hefyd. Just achos cerdded ar y môr, tropically strewing off. A wedyn pregethu yn y Pentecost a miloedd yn dod I gredu. So, a gwerthu ar ôl hynny hefyd. Just mewn bod yn legend. So, A newid yn dam y ffordd bod ni wedi cael dro, achos dys neb yn gallu fel dweud bod ni wedi creu rhyw fath o heresy. Rai o blaid Paul a rai o blaid Pedr. Rhywun wedi pleidleisio dros y polos, dwi'n gwybod. Ond braf bod ni wedi dod I canlyniad hafal. Fyna. Nawr, wnaeth rhai ohonoch chi gofio reit ar dechrau pan dechreuon ni'r podlediad yma, ond yna rhyw controversy yn y grŵp o ran y ffilm Princess Bride, a fi'n credu nes I disgrifio fe fel absolute trash ar un penod. Ond Aron, fi'n clywed bod gyda ni update ar y Princess Bride. Oes. Ar Twitter, wythnos yma, nes I weld bod yna criw o celebrities wedi mynd ati I wneud home video version o'r Princess Bride. Does na ddim continuity ynddo fe o gwbl. Mae'n absolutely anhygoel. Mae Wesley yn un o'r golygfeydd yn cael ei chwarae gan Jack Black.
Mae diddordeb gyntaf na. Hwn sy'n o well yn barod. Ond, os chi'n gyfarwydd gyda'r ffilm, y golygfa pan mae Wesley yn dringio, Gydred Pirate Roberts, no spoilers ni. Mae'n dringio lan y clogwyn, Jack Black sydd yn dringio y clogwyn. Oh, yes. Ti'n mynd bach fel yn Natural Libre pan mae'n dringio'r clogwyn i cael yr oi, chi'n cofio? Pwy arall sy'n rhywbeth? Jack Black yn y fe, rhywun arall? Hugh Jackman, fe yw y brenin drwg. Dwi'n cofio pwy arall wedyn. Ti'n mynd â fi lan fyna gyda Jack Black, a i fod yn honest, reit nôl lawr gyda Hugh Jackman. Fi'n cael yn fforsio i wylio'r Greatest Showman. Ond, so, nawn ni roi link i'r ffilm yna, nawn ni roi link i'r fideo yna yn y credits neu beth bynnag dan y fideo yma. Ond wrth gwrs, mae yna un canlyniad arall i chi gyd yn aros amdano. Chi wedi bod yn aros pythefnos amdano fe. Clem, eisiau ni galw ti mewn. Dyna ar y sgrin, mae'n cynhyrchydd ni, Sam Clement, yn rhan o hwn. Mae wedi clywed ni. Dyma fe, gyda llew Juda tu ôl iddo fe. So, os ych chi'n cofio, pythefnos nôl, wnaethon ni cynhyrchu a cyfansoddi, felly dros i weid, 4 can greiddiol ar y thema o Rownd y Ford. So, ni'n ni just gwrando i cwpl o clips ohonyn nhw yn nawr. Rownd y Ford, mae chryso i ti rownd y ford. Rownd y ford, mae chryso i ti rownd y ford. Os ti'n teimlo'n hapus neu os ti'n teimlo'n drist, os mae gen ti gwestiwn am yr arglwydd Iesu Grist, nid tyna cadarlan a ni a fy gyrri hwyl. Ni'n ffrindiau dag y sgwrs, mae seiat yn gret wrth gwrs, ond pant a Rownd y Ford sy'n ben, does gyda nhw ddim clem. Mae Aron Treharne, a Cori fan hyn, a fi. Ac Alun Bryn, felly plis dwedwch wrth eich mam gys. Newch chi gwrando ar ein podlediad, please. Hei mam gi. Newch chi gwrando ar ein podlediad, please. Hei mam gi. Newch chi gwrando ar ein podlediad, please. Neu ydyn sgwar, hexagon, neu petrial. Does ni neb sy'n gwybod beth i eisiau, ond gwrandewch chi podlediad Rownd y Ford. Wel, falle bod rhai ohonych chi'n cofio nhw, falle bod rhai ohonych chi wedi bod yn canu nhw. Trwy'r pythefnos diwethaf, dwi'n sicr wedi cael un crem. Beth yw siap y ford? Mae hwnna wedi bod yn mynd rownd o rownd yn pen. Fi'n merched fi wedi bod yn canu fe non-stop. Rwy'n fath o can plant maen nhw'n joio. So, wel, wnaethon ni roi vote, wnaethon ni roi poll ar Treharne ar Twitter, a mae'r results mewn ac jyst i weid, mae rhai ohonyn ni ddim yn hapus iawn. Dyna'r gwirionedd. Fi'n credu bod Aron yn cytuno gyda fi. Mae yna cam. Mae cam wedi digwydd fan hyn. Achos dyma'r canlyniadau. Nawr, yn pedwerydd, mae Clem. A i fod os, dwi ddim yn credu bod hwn yn dig. Ond fi ddim yn credu bod gyda fe'r... Chos mae Clem... Os ydych chi'n gwybod am hwn, mae Clem yn byw yn Lloegr. Mae hwn yn international podcast. Ac a fi'n credu dyna pam. Ti'n meddwl fel doedd ddim gyda fe'r fan-base Cymraeg draw fyna wrth Bournemouth eros oedd wedi mynd lawr y traeth. Falle wedi wedi cwrdd â lot o bobl wythnos yma. So Clem oedd yn pedwerydd. Yn drydydd oedd Alun. Sorry Alun. Ond oedd ti ddim yn pedwerydd. Ac wedyn yn ail, a fi wedi credu hwn, ail, fi ac Aron
Ac o hwnna'n golygu yn gyntaf, and let's be honest, oherwydd nath yn dynyddio plant yn y fideo a cael, votes mamen, bob man. Cori, llongyfarchiadau. Ti ennill yr cystadleuaeth canu. Ac mae gen i fi quote fan hyn gan rhywun o'r enw Sean Jones. Sydd wedi cyfrannu'r podlediad o'r blaen. Ath e anfon neges i fi, a mae hwn yn neud yn wath. Mae hwn yn neud yn well. Mi teimlo'n eog am ddim fawtio am Cori, un fo oedd y gorau, ond o'n i methu pleidleisio dros Aron Treharne yn canu Hei Mam Gi. So, mae hwnna jyst neud yn wath, diolch Sean. Os beth ti'n dweud yw, un o'r pleidleisio gafon ni, o'n ddim yn heiddi fe. A bydde hwnna wedi wneud y sefyllfa yn wath. Iawn, wel, heno, ni'n mynd i edrych ar Salm 130. Ac mae'n un o'r salmau sy'n cael ei alw'n caneuon esgyniad, yn Saesneg, Songs of Ascent. Wel, yn y Beibl Cymraeg newydd, mae'n cael ei alw'n can esgyniad. Yn Beibl.net, mae'n cael ei alw'n can yr orymdaeth. Ac yn Beibl William Morgan, dyma tro gyntaf i William Morgan cael quote fi'n credu, ond falle nath Cori, Cynan a Canis mention of actually. Yn ei Beibl mae'n cael ei alw'n caneuon y graddau. So mae 3 teitl gyda ni, ond actually mae'r 3 teitl yn really helpu ni deall beth yw y salmau yma. So, maen nhw'n salmau oedd y pererinion, pilgrims, yn canu wrth gerdded i Jerusalem. So, bydden nhw'n mynd i Jerusalem ar gyfer y gwyliau crefyddol, i addoli yn y deml, a bydden nhw'n canu'r caneuon yma wrth fynd. A dyna pam ni'n gallu galw nhw'n caneuon yr orymdaeth, achos maen nhw'n cerdded, nhw'n gorymdeithio i Jerusalem. Ni'n galw nhw'n caneuon esgyniad achos o'ch chi'n mynd lan i Jerusalem. So, chi'n codi, a ni'n galw nhw'n caneuon y graddau, achos mae graddau'n meddwl fel y steps o'n nhw'n cymryd i fynd lan i'r demo. Ac yn ôl y sôn, yn y greiddiol, yn yr Hebraeg greiddiol, chi'n gallu clywed rhythm traed y pererinion yn y salmau yma wrth iddyn nhw cerdded lan i Jerusalem. Felly, dyna beth yw un o'r salmau yma. Mae hwnna'n gwneud yn mwy diddorol byth bron, bod yn un o'r reina oedd y pererinion yn canu wrth gyrraedd, wrth gerdded i Jerusalem. Felly, Alun, fi'n credu ti'n mynd i ddarllen e, a wedyn mae gyda ni 4 cwestiwn i drafod. Diolch, Alun. Salm 130. O'r dyfnderau y gweithais arnat o arglwydd. Arglwydd cliw fy llef, bydde diglystiau'n agored i lef fy ngweddi. Os wyt ti arglwydd yn cadw cyfrif o gamweddau, pwy o arglwydd all sefyll? Ond y mae gyda thi faddeuant, fel y ceida ofni. Disgwyliaf wrth yr arglwydd, y mae fy enaid yn disgwyl, a gobeithiaf yn ei air. Y mae fy enaid yn disgwyl wrth yr arglwydd, yn fwy nag y mae'r gwylwyr am y bore, yn fwy nag y mae'r gwylwyr am bore. O Israel, gobeithio yn yr arglwydd, oherwydd gyda'r arglwydd y mae ffyddlondeb, a chydag ef y mae gwaredigaeth helaeth. Ef sydd yn goredu Israel, oddi wrth ei holl gamweddau. Diolch. Mae adnod 3 a 4 jyst yn adnodau arbennig iawn ag nhw. Mae nhw'n un o'r cypledu yna sydd gyda'r ond yn y canol. Yeah. Mae'n dechrau, mae fan hyn, os o'i ti arglwydd yn cadw cyfrif o gamweddau, pwy o arglwydd a all sefyll. Ac wrth gwrs, ni'n gwybod, mae Duw yn cadw golwg ar gamweddau. Pa'n ohono ni sy'n gallu sefyll, pa gobaith sydd gyda ni, a wedyn mae adnod 4 yn dod mewn, a jyst yn dweud, ond y mae gyda thi faddeuant. Ac jyst yn newid y peth yn llwyr, nag yw e. Mae'n dod â gobaith mewn i'n hanobaith ni. Bod Duw yn maddau ni oherwydd ath Iesu Grist i'r groes yn ein lle ni.
ac a felly mae'r ond yna yn newid pob dim. Fi wedi dechrau pregethu nawr, so mae'n stopio, neu fydd ein mynd. Alun, mae'n credu bod gen ti cwestiwn sydd yn dod oddi wrth adnod 3 a 4, felly wneud i ofyn y cwestiwn. Diolch. Cool. Wel, fel arfer, pan dyn ni'n meddwl am faddeuant, y peth cyntaf sy'n dod i'n... Wel, y peth cyntaf sydd ddim yn dod i'n feddwl ni ar ôl ystyried maddeuant yw ofn. Ond mae'r ddau beth yn cael ei clymu yn amlwg iawn yn y salm yma. So'r cwestiwn sydd gyda fi yw, sut mae derbyn maddeuant yn ein arwennu at ofn? Beth yw ystyr hynna? Ydyn ni'n treulio digon o amser yn ystyried beth yw hi i ofni yr arglwydd? Ie. Nes i ddim gorffen adnod 4, sori, ond mae gyda thi faddeuant fel y cei dy ofni. So dyna'r cysylltiad. Fyna. Cori, wneud di ddechrau ni off ar y cwestiwn yma. Diolch. Dwi'n meddwl bod yn cysylltiedig i adnod 3. Os wyt ti arglwydd yn cadw cyfrif o gamweddau, pwy o arglwydd all sefyll, bod Duw yn cyfiawn, bod Duw yn sanctaidd, ond hefyd mae Duw yn hael gyda'i trigaredd. Ond mae ddau'n cysylltiedig i'w gilydd. Mae un yn hael, ond mae'n atgoffa ni trwy ei haelio ni bod Duw yn sanctaidd, bod Duw yn gyfiawn, bod ni ddim yn heiddi fo, ond felly da ni yn byw yn goleuni gwirionedd adnod 3 hefyd, wrth profi'r maddeuant, ond cofio bod Duw yn sanctaidd, bod Duw yn cyfiawn. Felly da ni'n ofnio, ond hefyd da ni'n ofnio yn cyd-destun ei haelio ni hefyd. Di yn gwneud synwyr? Ie, yn sicr. Aron, os gen ti'n rhywbeth i ychwanegu i hwnna? Ie, fi'n meddwl, falle'n ychwanegol at hynny, dyn ni'n aml yn gallu dod yn fwy ymwybodol o'n pechod ni ac o y gost o faddeuant. Ac yna, wrth i ni brofi maddeuant pechodau a sylweddoli y gost am pechod, dyn ni'n dod i ofni brifo Duw, ofni achosi rhagor o boen ac achosi gorfod cael ein maddau eto te. A dwi'n meddwl mae hwnna hefyd yn rhan ohono fe. Yn sicr ofn Duw yn ei gyfiawnder ac yn ei heilioni fel y Cori'n dweud, ond hefyd wedyn ni'n ofni gadael Duw i lawr, ni'n ofni bod ni'n gorfod, mae fel bod e'n talu rhagor am ein pechod ni, fod e wedi talu unwaith ac am byth, bod ni'n ychwanegu at fel petai. Ie. A hwn i'n meddwl, fel chi wedi dweud, mae 2 fath o ofn yn adnod y 3 a 4, does? Fel chi wedi dweud yn barod. 2 fath o ofn. Un yw ofn Duw sydd yn cadw golwg a cyfrif o gamweddau, pechod. A wedyn mae'r ofn yr Duw anhygoel yma sydd yn maddau. Yn diwedd, mewn ffordd, mae'n actually eitha emotional rollercoaster rhwng adnod y 3 a 4. Ac fel dwedodd, chi'n mi lyfio hwn, fel dwedodd y band ska o'r 90au, the OC Supertones, mae rhan fwyaf o diwneddiaeth fi yn dod o band y ska Crisnofol y 90au. Mae nhw'n cymharu y 2 fath o ofn. Mae'n dweud, it's not like being scared of a gun, but like the heat of the sun. A fi'n credu mae'r 2 beth yna'n really helpful. Fel, yn yr un cyntaf, ti'n ofyn, achos mae Duw wedi gweld y bechod di, yn yr ail un, ti'n mewn dwyt, o Dduw sy'n just mor dda, a mor bir, a mor fawr. A fi hefyd yn credu, dim ond oherwydd beth mae Crist wedi wneud, i ni'n gallu dod mewn parchedig ofyn, a hefyd hyder llwyr. Dyna'r sort of attention i fe. Fi'n dod at yn han sydd yn y nefoedd, a fi'n dod mewn parchedig ofyn, ond fi hefyd yn dod yn hyderus fel plentyn bach sy'n just yn redeg at ei dad. A fi'n gallu oherwydd mae e'n maddau. Oherwydd mae e wedi maddau. Alun, i dod nôl at y ti. Unrhyw beth ti eisiau dweud ar y gwestiwn di hun. Wel, dwi'n meddwl mae, fel nes ti symud fel an fyna, Derek, wrth i ni feddwl am be mae Iesu wedi wneud ar y groes. Mae Paul yn disgrifio y groes fel lle dyn ni'n gweld gogoniant Duw.
So pan dyn ni wedi gweld y groes am beth yw hi, dyn ni wedi gweld rhywbeth o ogoniant yw, a mae hwnna yn achosi braw. Ond, i ni'n byw yn y tensiwn fel Cristnogion rhwng y braw yna a'r rhyfeddod o pwy yw hwn a dyma'n haddi. A dwi'n meddwl bod hwnna'n lle rili braf i fod yn y gwe. Fi jyst yn lyfio adnod y 3 a 4 ar hyn o bryd. Just honestly, just ddim gallu cael digon ohonyn nhw. Right, cwestiwn fi sy'n nesaf. Os ydych chi'n edrych bellach lawr y Salm yn adnod 5 a 6, ni'n gweld un gair yn dod lan drosodd disgwyl. So, disgwyliaf wrth yr arglwydd, y mae fy enaid yn disgwyl a gobeithio fy'n ei air, y mae fy enaid yn disgwyl wrth yr arglwydd yn fwy nag y mae'r gwylwyr am y bore. So, cwestiwn fi yw, beth yw e? Achos mae'n swnio'n gret, nag yw e? Mae'n un o'r sort of phrases Cristnogol yna, ni'n mynd i disgwyl wrth yr arglwydd, ond actually, beth mae'n ei olygu yn eich barn chi? Beth chi'n meddwl mae'n olygu i ddisgwyl wrth yr arglwydd? Aron, ei di ddechrau ni off tro yma. Right, na i drial. Credu bod yna, falle yn y cyd-destun yma, maen nhw ar y ffordd i Jerusalem i ryw oil arbennig, a felly falle bod nhw'n disgwyl bendith Duw, bod nhw'n disgwyl presenoldeb Duw mewn ffordd arbennig. Dwi'n meddwl hefyd bod yna elfen yn sicr bod nhw'n disgwyl y Meseia pryd hyn. Hefyd, a felly mae yna disgwyl gwahanol i gael yn dos e. Mae'n anodd gwybod yn union beth yn nhw'n ei olygu, dyn nhw'n dweud yn union, yn sicr mae nhw'n disgwyl am i fyw weithredu, a dyna fel y peth pwysig yw, mae nhw'n disgwyl i fyw i wneud rhywbeth, mae nhw'n disgwyl i fyw i siarad ac i bresennoli hynna ac i symud yn rymus, a mae hwnna'n rhywbeth mawr, yn rhywbeth holl bwysig i ni. Alun, beth amdano ti? Beth yw ei i ddisgwyl wrth yr arglwydd? O'n i'n gobeithio bydde ti'n gofyn i rhywun arall gyntaf i roi ateb straightforward cynhwysfawr, cos dwi wedi gofyn ei lot o feddwl am hwnna wrestler gyda fe. A mae yna lot o kind of pethau bach yn sefyll allan i fi. So yn gyntaf, nath Cori sôn am hwn cyn i ni ddod on air, ond dwi wedi bod yn cyfieithu ambell i beth gan y Puritaniaid yma. Dyn nhw enw Thomas Lai yn dweud taw. Mewn i Lladin. Mae diwynydd Thomas Lai yn dweud amynedd yw gobaith sydd wedi ymestyn. So yn ein disgwyl ni, a mae'r cysylltiad gyda ail hanner yr adnod yn nid y glir, mae'r Cristion yn disgwyl mewn gobaith. So dwi'n meddwl bod rhaid i ni ehangu wedyn ar beth yn union yw'r gobaith yna. A dyn ni'n gobeithio am, mae gynnon ni gobaith sicr am ddyfodol tragwyddol gyda'n Duw ni. Ac eto mae rhaid ni fod yn amyneddgar tra'n bod ni'n ysu am y dyfodol yna. Noth Aron kind of dropio ni brigaethau, neu falle ni weddi Edi Sul, tyrd o arglwydd, Maranatha, come Lord Jesus. A dwi'n sicr, wrth ddarllen hwn, dwi wedi bod yn meddwl, dwi ddim yn gweddio digon i yr arglwydd ddychwelyd. A dwi'n meddwl, mae rhaid ni disgwyl yn y ffydd sicr bod ni'n disgwyl am rhywbeth cadarn, a bod ni'n gweddio byddwn ni'n gweld hwnna ar ryw ffyrdd. Fi'n credu iawn, mae'n elfen o disgwyl am yr diwrnod olaf, o diwrnod yr arglwydd wrth i ni darllen yna. Fi'n credu mae Aron yn iawn, pan maen nhw'n canu fe wrth gerdded i Jerusalem, maen nhw'n disgwyl yn sicr am y Meseia, mae'r ffaith bod ni'n mynd mlaen i sôn am waredigaeth ac achubiaeth yn dangos hynny. Cori, beth o ti'n mynd i ddweud? Jyst cytuno efo chi. Pan dyn ni'n gwylio'r newyddion, neu edrych ar Facebook neu unrhyw beth, mae'n hawdd iawn i teimlo digalon gyda sut mae'r byd heddiw. Ac jyst teimlo yn wan fel beth allai wneud yn y sefyllfa hyn. Ond fan hyn, maen nhw'n gydnabod y ffaith, mae yna ddim byd wir allan ni wneud i newid calonau pobl, i newid y byd, i wir achub y byd fel mae Duw yn addo i wneud.
A mae Salm yma jyst yn adnodd wych i ddweud i'n enaid, da ni yn ddisgwyl i teyrnas Duw ddod i'n plith, i teyrnasu, i wneud pob peth fel dylai fod yn ôl cyfiawnder Duw. A mae hyn yn adnoddau wych sydd jyst yn atgoffa ni o pwy da ni'n credu bydd yn ein harwain, pwy bydd yn dychwelyd ac pwy bydd yn adnewyddu pob peth. So... achos mae'n sort of ail-adrodd brawddeg ar un pwynt, ti'n kind of yn clywed fel chant, fel clywed nhw'n mynd, dweud, ac yn canu fe. Fi really di mwynhau sort of meddwl am y gair disgwyl yma, disgwyl wrth yr arglwydd. A fi'n credu, mae Cori yn iawn, mae'n elfen o ildio ynddo fe, yn does, o just surrender. Hynny yw, does ddim byd ni'n gallu wneud i delio gyda'r problem o bechod, chwaith, yn o'n ni. Dyn ni ddim yn gallu delio gyda'r pechod ni. Dwi ddim bod ni'n gallu gwneud digon o bethau da tan mae'r pethau drwg di balansio mas. A cofiwch, mae'r Salmeth i dechrau trwy dweud, o'r dymderau y gweithais ar yna togos. Mae wedi galw ar Dduw am fyddeiant. Mae wedi dweud, mae yna maddeiant yno ti. A mae nawr yn dweud, a fi'n disgwyl amdano fe. A mae'n disgwyl yr un sy'n mynd i ddod â fyddeiant. Sy'n Gris, a mae'n elfen o ildio yn hynny, o ddibyniaeth yn hynny, o weid ti o Dduw, sy'n mynd i faddau. So, fi'n credu bod hwnna'n mae gair bach hyfryd yn y Salm. Cori, ni'n troi at dy gwestiwn di nesaf. Mae'n y cysylltiad i hyn hefo beth ni wedi bod yn sôn am hefyd. So, yn adnod 8, dwi'n gofyn hyn yn cyd-destun y coronavirus a sut mae gwahanol gwleidyddion wedi ymateb a wedi paratoi. So, yn adnod 8, so Duw sydd yn gwaredu Israel a ddi wrth ei holl gamweddau. Ac mae cwestiwn fi, so mae Salmydd yn sôn am Duw yn achub genedl Israel a ddi wrth ei gamweddau. Ydy hyn yn berthnasol felly i ni fel genedl heddiw a canlyniadau ein gamweddau ni sydd wedi wneud i ni cydnabod y ffaith bod ni angen cael ein achub a ddi wrth sefyllfa mor bregus, mor tywyll fel petai. Ac oedd Israel hefyd yn ffeindio hunan mewn sefyllfaoedd anodd, tywyll, sut allan ni canu can yr arglwydd mewn, chi'n gwybod, tir dieithrol. Felly, so dyna'r cwestiwn fi. Ydy o'n perthnasol i ni? Allan ni dal y Salm yma fel genedl, neu yn sôn am genedl, neu ydy o'n mwy am yr eglwys, neu beth chi'n meddwl? A fi'n credu mae'n diddorol y Salm ei hunain. Mae'n dechrau unigolyn sy'n siarad. Unigolyn sydd yn ysgrifennu'r Salm, ond mae wedi cael ei sgwennu gan gynulleidfa. So, ni'n mynd o unigolyn i gynulleidfa, ac erbyn y diwedd, ni'n sôn am Duw yn gwaredu cenedl, neu ei bobl hefyd, gallwn ni gweld hwnna fel y diwedd. So, mae yna layers yn y Salm hefyd, does. Mae cwestiwn Cori yn dod â un o'r ein a lan. Alun, ti ddim wedi dechrau eto, gei di dechrau ar yr un yma. Wel, mae'n newydd talo fi wrth feddwl am y cwestiwn yma. Y cwestiwn blaenorol, ni wedi yn sydyn iawn cymryd rhywbeth allan o'i gyd-destun a styried beth mae hwnna'n golygu ni fel Cristnogion nawr ar lefel personol, yr unigolyn. A ni'n gofyn yr un fath o cwestiwn gyda hwn, ond ar lefel lot yn fwy. A dwi'n meddwl mae'n lot fawr o waith sydd angen wneud cyn bod ni'n gallu wir deall sut mae hwn yn berthnasol i ni. Rhaid ni ddeall beth yw natur a ddiwydion Duw i Israel yn yr Hen Testament. A mae hwnna'n bwnc enfawr. Mae hwnna'n tair podcast yn ei hun gyda lot fawr o wahaniaeth darn arno fe. Ond mae rhaid ni wneud y groundwork yna cyn ein bod ni'n gallu deall sut mae hwn yn berthnasol i ni heddiw. Ydyn ni'n gallu cymhwyso fe i ein hunaniaeth cenedlaethol heddiw. Ond dwi'n meddwl, un peth ni ddim yn gallu wneud yn straightforward iawn yw just cymryd addewidion Duw i Israel a mapio nhw ar Cymru heddiw, gwedwch. Wedi dweud hynna, gair Duw yw hyn.
so mae rhaid ni ddeall sut mae'n berthnasol. Mae rhaid ymdrechu a reslo gyda gweld, wel, sut mae hwn yn berthnasol. Dwi wedi kind of ystyried, yn lle ffocysu ar Israel, ffocysu ar pwy yw'r prynwr yn yr adnod yma. So, neu y gwaredwr fel petai, sydd yn gwaredu Israel. So, beth mae hwnna'n edrych fel? Ni wedi trafod yn barod, ni wedi esbonio beth yw'r efengyl, ond ni methu gorddweud y peth ydyn ni. Gwaed Iesu ydy'r unig peth sydd yn gwaredu. Dyna beth sydd yn gwaredu Israel sydd yn credu, dyna beth sydd yn gwaredu ni heddiw. A dwi'n meddwl bod hwnna'n pwynt da i ni gychwyn pan dyn ni'n ystyried, wel, sut dyn ni yn trafod addywedion Duw a mapio nhw ymlaen i ni heddiw. Dwi wedi siarad lot yna, os rwy'n eisiau pigo lan lle dwi wedi gafel off. Aron, ti eisiau dod mewn? Ie. Siwr os ma fe. Wel, beth sy'n anodd, wrth gwrs, yw sut chi'n darllen Israel fan hyn. So, a i sôn am pobl ddew mae e, hynny yw yr Israel newydd, y genedl newydd ddewisiedig am ddew, neu ydy'n sôn am y genedl wleidyddol Israel, nawn ni ddweud. A dyna lle mae'n anodd falle cymhwyso fel yn union. Ond be byddwn ni'n dweud, regardless o lle chi'n sefyll ar hwnna, ydy'n sicr mae Duw yn gallu gweithio ar lefel cenhadol mewn gwlad. Felly, fel mae wedi'i wneud yng Nghymru yn y gorffennol, wrth gwrs. A fi'n credu dyle hwnna just kind of rhoi anogaeth i ni. Be bynnag ydy ein safbwynt ni ar pennau ni'n credu bod e'n siarad am Israel i hunan fel y wlad neu y bobl newydd yna mewn achub. Mae Duw yn gallu gwneud pethau ar lefel anferth, ond mae'n gwneud popeth yn ei ffordd yn ôl i wyllus e. So fi'n gwybod diwna ddim really ateb y cwestiwn, ond ie. O'n i'n meddwl am hwn, a meddwl beth yw Israel yn y sens yma. Efe just sôn am Kendall fel pobl Duw ma fe, ac oedd wedi gwneud i fi meddwl nôl i penod cyntaf ni ar Jonah. Achos wrth gwrs, fyna, mae Nineveh yn cael ei alw i edifarhau, a mae Duw yn triggerhau wrth Nineveh, a dyw hwnna ddim yn Israel. So mae yna enghraifft arall o genedl fyna yn gorfod edifarhau, a Duw yn maddau iddyn nhw. So o'n i'n meddwl trwy hwn. Fi'n credu mae yna lle fel Cristnogion yn ein gwlad ni. Dyma lle ydyn ni. Dyma lle mae Duw wedi roi ni. Mae yna le i ni edrych ar ein cenedl ni a galw mas gormes yn ein cenedl ni, galw mas gorthrymder yn ein cenedl ni. Fi'n credu mae yna lle i wneud hynny. Dwi ddim yn credu fel Cristnogion dylsyn ni wneud hynny heb fod yn goleuni yn ein cymunedau ni. Chymod, ni ddim eisiau bod yn pobl sy'n, excuse me, cwyno pob tro mae rhywbeth yn mynd o'i le. Ni eisiau bod nhw'n halen a goleuni hefyd. Ac felly, dynyddion llais ni galw mas y gorthrymder. A fi yn credu hefyd, fi'n credu un peth sy'n feiredd iawn yw bod misio ni eiriol dros ein cenedl ni. A dwi'n cyfadde, dwi ddim yn dda iawn at wneud. Na i weddi a Duw wneud i dod i Gymru, ond na i ddim mynd i lot mwy o fanyldeb. Fi'n credu mae'n lle falle i ni yn ein gweddi yn ei eiriol, a ddim jyst yn ein gweddi, falle cael amser penodol o weddi lle dyn ni'n eiriol dros ein gwlad. Ar diwedd y dydd, ni yw pobl Duw yng Nghymru, dwi ddim yn sôn am y 4 ohono ni, ni'n credu bod pobl eraill yn Cristnogion hefyd, ond ni yw pobl Duw yng Nghymru. Os dyn ni ddim yn mynd i eiriol dros Cymru, pwy sydd mynd i, chymod? A fi'n credu mae yna lle i ni galw mas anghyfiawnder, ac i ni hefyd bod ar ein gliniau, ac ar ein dagrau dros ein gwlad. Cori, ti sy'n cael gair olaf. Sori, Aron, o ti'n mynd i wedi... O'n i jyst yn mynd i ychwanegu, o'n i jyst yn yngweddu disil, disil. O'n i'n siarad am Moses yn Exodus 34, maen nhw'n cael yr 10 gorchymyn eto ar ôl iddyn nhw dorri nhw, os chi'n cofio. A mae'n dod ger bron Duw, yn ymgrymu ger bron Duw ac yn addoli Duw. A mae'n dweud,
os cefais i yn awr ffafr yn dolwg o arglwydd, boed i ti fynd gyda ni, bod y bobl yn war galed, madde ein gwrthryfel a'n pechod a chymer ni yn etifeddiaeth. Fi jyst yn meddwl, mae hwnna'n weddi mor gret i ni weddio dros ein pobl ni. Jyst i'r arglwydd, gobeithio bod ei ffafr arno ni, ond gobeithio ar ein pobl ni hefyd, a bydd e'n madde un pobl ni, fel o ti'n dweud. Diolch. Cori, neu di orffen y cwestiwn yma i ni? Dwi'n meddwl, mae'n cwestiwn dwi wedi bod yn meddwl am lot ers i'r feirws dod, ac ers i'r feirws dwi'n meddwl pwyntio allan anghyfiawnder yn cenedlaethau ar draws y byd, nid jyst yn ni hefyd. Ond o ran yr addewidion a pwy sy'n cael dal ar addewidion Duw, mae rhaid fi ddeud hyn yn Saesneg, dwi'n gwybod yn Gymraeg, ond dwi'n meddwl ail Corinthiaid, 2 Corinthiaid, mae Paul yn dweud, all of God's promises find their yes in Christ. Felly dwi'n gallu dweud, gallen ni fel Cristnogion o leia, dal hyn fel gweddi ni, ac hefyd dal ar addewid Duw bydd yn achub ni a ddi wrth canlyniadau ein cemweddau. Ac felly dwi'n cytuno efo beth ti'n dweud, Derek, gallen ni, a mae yna alwad arnom ni i galw, i gweddio dros ein pobl sydd yn ein harwain, ond hefyd, galw allan am cyfiawnder, ble mae yna anghyfiawnder, ac bod yn ymwybodol o beth sy'n digwydd yn lleol, a gallen ni yn lleol, ond hefyd yn cenedlaethol, a jyst bod yn ymwybodol o beth sy'n digwydd, ac galw am deyrnas Duw, cael ei sefydlu gan Duw hefyd. A wedyn, mae yna llinell rili anodd i gerdded does, so ni eisiau edrych ar anghyfiawnder trwy lens cyfiawnder Duw, a nid y cyfiawnder, y syniad yna draw yna, neu'r syniad yma draw yn hyn. Fi'n credu bod hwnna'n rhan o beth yw i fod yn eiddfed yn ôl i effesiad fel eithon ni tro diwetha. Diolch. Wel, mae gen i un cwestiwn ar ôl. Cwestiwn Aron. Diolch ti, Aron. So ar gyfer pwy mae'r salm yma, so fe jyst rhywun sydd mewn perthynas gyda Duw yn barod neu ddim, so fel un gwrandawyr ni, pwy mae hwn falle ar gyfer neu pwy mae'n disgrifio? Unrhyw un moyn gwirfoddoli i ddechrau. Wel, dwi'n gyda barn arno me. Dwi'n meddwl, mae'r salm yn un, mae bron o bod yn un addysgiadol. Ydy hwnna'n neud synwyr? Os ydych chi'n cerdded trwy'r salm, mae'n arwain i chi at bwynt lle chi'n rhoi eich ffydd yn Iesu Grist. Ydyn gallech chi dechrau'r salm yn y dyfroedd dyfnion, yn eich pechod heb faddeuant. Os ydyn ni dechrau'n salm wedi'n argyhoeddi o bechod, neu yn cael ein argyhoeddi yn adnod 2, neu adnod 3, wedyn mae adnod 4 yn dod â'r relief yma. Nawr, mae wedi cael ei eirio yn llais un sydd yn credu yn barod, nag yw e. Mae hwn yn rhywun sydd wedi galw, a sydd yn disgwyl, a sydd yn trystio ac yn gobeithio yn niw. Ond fi'n credu, mae falle dyna'r llais yn y salm, mae'n i barod i dweud dyna'r llais unigol bod e'n gynulleidfaol, falle hefyd bod yna llais crediniwr yn y salm, dy hwnna ddim yn golygu bod y salm ddim i'r un, mae hwnna'n wir o'r Beibl, i gyd dwi'n dweud pethau rili amlwg fan hyn. Ond o'n i'n darllen wythnos yma, John Bunyan, nath sgwennu Taith y Pererin, dod yn Gristion ar ôl darllen y salm yma, nath Wesley dod i sicrwydd ffydd, peth ola nath y glywed oedd y salm yma. Oedd Martin Luther wrth ei fodd gyda'r salm yma. Oedd rhyw link i John Owen, ond dyn ni ddim angen siarad amdano fe. Y pwynt dwi'n neud yw, mae pobl yn eitha enwog yn ein hanes ni wedi dod yn Cristnogion yn edrych ar y salm yma. Byddai fi'n dweud, mae'r salm yma llawn camau ar sut i ddod at Dduw ac a derbyn ei faddeuant. Ni alw, ni droi, ni disgwyl ac i ni'n trystio gobeithio am ddiried.
Sorry, dwi wedi mynd i brygethu eto. Pwy sy'n mynd nesaf? Alun, ti'n siardio rhywbeth? Gwna, ie. Dwi'n cofio, probably fel blwyddyn a hanner nôl erbyn hyn, wnaethon ni mini cyfres thematig yn Gomer yn edrych ar rhai o agweddau y fywyd y Cristion. So wnaethon ni gweddi a oedd un sesiwn ar addoliad, nath Derek pregethu ar beth yw addoliad. A dim ond un pwynt dwi'n cofio o hwn. Ond, sorry Derek. Ond mae'n really... point. Ie, oedd loads o points yn y bregaeth yna. Dwi'n cofio bod loads. Y pwynt oedd bod ein addoliad ni yn dystiolaeth. A wrth i ni ganu, wrth i ni gyhoeddi'r gwir trwy'n addoliad ni, mae'n dystiolaeth i'r pobl o'n cwmpas ni. Dyn ni hefyd yn cofio, wel, pan dyn ni yn addoli, ni'n cyhoeddi'r gwir, dyn ni'n cyhoeddi un hunain. So eto, felly wedi gwneud hwn yn rhy cyffredinol, ond in that sense, felly, mae'r salm ar gyfer y ddau, y crediniwr a'r angrediniwr. Achos mae'r gwirionedd ar gyfer cyhoeddi i bawb. A'r credinwyr. Ie. Ac i'r genedl, fel ni wedi bod yn dweud. Cori, neu di adio rhywbeth... Dwi'n cytuno be o'ch chi'n dweud. Mae cyd-destun wrth dehongli'r Beibl yn pwysig iawn, a mae ddim yn pob peth. Felly, deud hynny, dwi'n meddwl, yn cyd-destun hyn, mae salm ar gyfer unrhyw un sydd yn ffeindio hunan yn dyfnderau ac yn barod i gweiddi at yr arglwydd, yn barod i derbyn y meddeiant oherwydd mae Duw yn hael, mae Duw yn barod i maddau, llawn trigaredd at pawb. Felly, mewn un ystyr, mae'n ar gyfer unrhyw un sy'n barod. Ond hefyd, fel o'n i'n sôn o'r blaen, mae'n lefelau iddo. Felly, ond dwi'n credu mae'r salm ar gyfer pob lefel yn ein bywydau ni hefyd, os dyn ni'n Cristion, ar un gyfer ni os dyn ni ddim, ar un gyfer ni os dyn ni'n edrych ar cyd-destun gwleidyddol, ar un cyfer ni. Mae'r salm yma yn rili dda, jyst i helpu ni gweiddi at yr arglwydd. Ie, gret. Mae'r salm fel wynunsyn, yn gwybod. Un hain i ffwrdd, mae'n un arall o dan o fe. Aron, cwestiwn ti yw e? Gei di orffen, neu gei di clymu fel anu? O, diolch, ie. Ie, fi credu fel chi wedi gweud, be fi'n meddwl sy'n mor hardd am y salm yw, yn gyntaf, mae rhywun yn gallu edrych arno fe fel y salmydd sydd wedi ysgrifennu fe, a be mae'n neud yn bennaf ydi moli Duw. Mae'n jyst yn addoli, yn addoliad. Mae'n atgoffa i hunan o le mae wedi dod, lle mae wedi cyrraedd, a pam, oherwydd yr arglwydd. Mae hwnna'n fendigedig. Wedyn, chi'n edrych arno fe o safbwynt rhywun falle sydd ddim yn Gristion, rhywun sydd fel y Cori'n dweud yn y dyfnderoedd, a beth sydd gyda chi yw essentially tystiolaeth rhywun fel oedd Alun yn dweud, sydd yn fendigedig neu gwe. Mae'n atgoffa ni actually mor rymus yw tystiolaeth a'r angen yna i ni ddweud dyma lle o'n i, dyma be mae Duw wedi wneud, a dyma pwy ydw i nawr yn sgil hynny. A mae hwnna eto just yn fendigedig. Ac yna ni'n gallu edrych arno fe fel cynulleidfa sy'n canu eto mawl, ond nid just mawl fel unigolyn. Mae hwnna'n rhywbeth arbennig fel eglwys i ni gyd yn gallu uno yn hyn. So mae'n wir o'n profiad ni gyd fel ni'n sôn am yn Effesiaid un ffydd yn yr arglwydd Iesu, un bedydd ac yn y blaen. A felly, mae hefyd yn ein clymu ni fel eglwys. Mae'n wir fel y genedl yma mae wedi achub. I ni gyd wedi'n achub yn yr un ffordd, sydd eto jyst yn atgoffa ni mor fendigedig yw'r efengil sydd yn uno pobl o bob math, o bob cefndir, sydd o'r un dymderoedd yna a wedi'n codi ni i fywyd yng Nghrist. Ie. Wel, diolch, guys. Fi'n credu ni wedi trafod y salm yma. Mae mor gyfoethog, neu yw e. Dwi'n siŵr falle fydd mwy o gwestiynau gyda chi, neu falle nid necessarily cwestiwn syth o'r salm, ond o rhywbeth dyn ni wedi trafod hefyd heno, lle ni fynd yn ehangach wrth gwrs. Please danfonwch eich cwestiynau chi mewn, eich sylwadau chi, ni eisiau clywed nhw. Dwi jyst wrth y modd da'r salm yma. Fi wedi dweud y sawl gwaith, ond mae jyst yn enghraifft ffantastig o sut mae'r Hen Testament am Iesu Grist. Mae Iesu'n dweud, mae'r Hen Testament i gyd amdano fe. Os chi'n darllen Salm 130 heb weld Iesu, wel, mae eisiau chi darllen y to. Ac actually, gai Aron chi darllen y to. Nawr bod ni wedi trafod beth am ystod lawr gyda fe, a just darllen trwy Salm 130 cwpl o weithiau, a just myfyrio
ar y geiriau. Wel, diolch pawb, diolch Cori, diolch Aron, diolch Alun, a diolch i Clem am yr holl gynhyrchu. Diolch yn fawr. Guys. Rownd y fod, mae chryso i ti rownd y fod. Rownd y fod, mae chryso i ti rownd y fod. Os ti'n teimlo'n hapus neu os ti'n teimlo'n drist, os mae gen ti gwestiwn am yr arglwydd Iesu Grist, nid tyna cadarlan a ni a fe geni hwyl a sgrin. Sgwrs am bob peth yn y byd ych chi ddwlu ar chi hun. Rownd y fod, mae chryso i ti rownd y fod. Rownd y fod, mae chryso i ti rownd y fod.